Moni nonse Malawi konse kumene muli, ine dzina langa ndine Herbert Chigada amene ndili bishop wopanda mpingo wapano pa Mibawa television kukulandani manja awiri program ya pagome. Program ya pagome ndi program imene timakhala kucheza ndi atsogoleri a mipingo yosiyanasiyana monga amene timanenera pano pa Mibawa television kuti sitimasankha mpingo mipingo yonse imene bwerani kuno ku Mibawa television timalandira aliwonsewo tidzachezi dzamve zimene inuyo mukupanga ni masomphenya anu ndi otani. Lero kwa nthawi yanga yoyamba ndakumana ndi abusa awa amene no dzina lawo kwenikweni sindikulidziwa koma abwera kunoko ku Mibawa television kuna kuti andifuna ndionane ndinu abishop popanda mpingo ndi kuti abishop mwabwa chita bwino takulandirani. Ndiye ndifuna kuti ndiapatse moni pakali panopa kuti tipirize kucheza kwathu. Takulandana abusa. Zikomo kwambiri. Zikomo. Zikana. Kodi paja dzina ndani ine ndalichula dzina langa kuti ine ndine Herbert Chigada koma ndine bishop popanda mpingo pano pa Mibawa television. Ndine Pastor Katowa. Pastor Katowa. Moffat Katowa. Moffat Katowa. Yes. Oho. Yes. Machokera kuti. Kumudzi kwanu. Kumudzi kwathu ndi planta yemwe muno koma chakuna mame uko kusochi konkuno. Kobadwira kumene? Kobadwira ndithu. Oh. Kobasi. Okay. Ndithu. Iya zosangalatsa kwambiri. Muona kuti no inunzika ndithu za muno planta. Ndithu ndi nzika za muno planta. Kumwana kwa namame mukuti namame. Namame. Oho. Yes. Chabwino. Ndithu ndithu. Makolo anu makamaka anachokera kuno. Nawonso anachokera ku planta momwe. Makolo anga tu tikamamva mbiri yawo. Adachita kubwera koma ndikale. Adachita kubwera? Ndithu. Kuchokera kuti? Kuchokera chaku Mangochi. Oho. Akuti kumakanjira. Kumakanjira. Komano ngati ine sindikukudziwako. Komano iwo akukudziwako ine ndangobadwira konkuno planta ikono. Sana kutengereni kuna kuti tiyeni mukaje nsomba kumakanjira. Sada nditengere. Sada nditengere. Ndiye kuti mai wanu ndi akuti iwo ngati pambona ali kumakanjira iwo mai anu ndi akuti. Mai wathu nda Kulunzu. Uko ndiye maviri sipafupi. Kumene kondeni mapita. Ndiye masankha ndi atsankho. Ndi kumene ku ndi dziko lake lino abisho matraso. Okay. Ndithu. Tsopano iniyo banja ndiye munapeza kuti. Banja ndikupe kuti muli pa banja. Ndili pa banja. Banja tu ndilapeza mplanta yemwe muno. Pa chigumula chechi pomwepa. Pano tikulankhula pano pa Mibawa television. Yes. Pa chigumula sipompa nanga. Pompa ndithu kungokwera 500 apa. Kungosika pa chigumula. Kungoenda. Skulu kapena kungoenda uli muzi mwa Mtambo ndithu. Muzi mwa Mtambo. Ndithu. Okay. Kazi yonso ndo kumeneko ndithu. Oho. Ndithu tambi. Ndiye ngati pali madalitso chakuti anakudalitsa ndi ananga. 6. Ana 6. Oho. Amuna awiri akazi 4. Amuna awiri akazi 4. Ndithu. Simudziwa kulumene. Iya ndi muzi. Ayi ndithu takalamva. Ayi. 6. Ndithu. Makalamba? Oho. Ana 6. Iya. Tiziyamika kumwamba. Zona. Ndithu. Okay, kumudzi kwawo ndi kumene kumayiwa. Kumudzi kwawo kumene. Tsopano inuyo mwanena kuti ndino abusa andani? Akatowa. Yeah. Ngona kuti kolala lili pakhosi. Ndithu. Ine ngakhale ndili bishop kolala ndilibe kwa mwamuna wachidze chilokonzetsa kolala. Musakonzetsa. Mumatumikira mpingo wake uti inuyo? Ineyo tu ndimatumikira mpingo wa Namame United Apostolic Faith Church. Namame United Apostolic Faith Church. Oho. Ndithu. Inu ndiye ainu aka mpingo likulu lake lili kumeneko? Likulu sili limene Mulungu atandiyitana. Nditamva mayitanidwe anga. Ndithu ndidalalikira kuna mame. Napeza wanthu. Ndipo ona anthu okuti sindingangokhala nawo ndekha. Pamafunika umakhala nawo ndithu okuti tizilumikizana nawo. Ndidapeza mpingo wa United Apostolic Faith Church of Malawi. Ndikuwayitana amene nkubwera kumpingo kuzaona kuti zinthu zili bwino. Ndithu kundisiya pamenepo kuti nzitumikira. Ndithu kumatumikira mpingo nkumakula koma mpingo kuna mameko ndoyambisa ndekha. Ngutanso kuti chani? Kuyambi kulalikira anthu ndikuwapeza. Chifukwa kulitu adzibusa omati kungokhala adzibusa koma ochita otengedwa pamalo kayikidwa kwina kuti kuno kukhala ni abusa pamene pali anthu kale. Ndema itendwa ine didachita kulalikira wanthu ndikuwapeza. Kwakukosa nkwayika pamodzi ndikumatumikira.
ndikumaona kuti ndisakhale ndekha ndipeze okuthandizana nawo ndiye ndidapeza United Apostolic Faith Church amene ndithu ali ngati kulikulu kwathu kuti timathandizana china chilichonse tikamagwira ntchito imeneyi. Makamaka chidwi chimene munakhala nacho inuyo kuna kuti no chifukwa pali azibusa ena aja amene amachita kukhala ngati kwalembedwa ntchito koma mmene mukufotokozerani zikukhala ngati munaziyamba mwa inu nokha. Ndidaziyamba mwa ine ndekha. Zidatheka bwanji? Ndipo dongosolo la mulungutu a bishop ndilo kuti sungathe kulimvesesa ayi. Tinene kuti mayitanidwe a mulungu sungathe kuamvesesa. Ndipo munthu ine ndidali munthu wotayika kwambiri. Ndidali munthu wotayika ka. Inuyo? Ndamwapo tu mowati. Mowajo ndino? Mwakachaso imweyo chiboku. Inuyo? Ineyo. Komwe kuna mame? Ndisakunziwaso kuti Yesu ndiwokoma. Kuna mame komweku kumene ndatumikira ineyo. Moti anthu akamakuonani mavala kolala pa madaba kuna kuti zatheka bwanji? Ndipo amati Yesu ndi wabwino. Paka na abusa katowa kwasintha. Yesu ndi wabwino. Sinapita sokalalikira kwina koma ndinalalikira mudzi mwanu momwe. Momo. Kupeza anthu momo odelera kumadelera. Omati ayi zenizeni kumanditani kumandisata. Ndi zimene zinachitika atile. Nditati ndifunse chonchi mwafotokoza kuna kuti makolo wanu ndikuti iwo makolo wanu amapemphera mpingo kuti kapena ngati ali ndi moyo akupemphera kuti? Makolo anga amapemphera Good Samaritan. Good Samaritan. Yes. Umene ineso ndili mwana ndidapempheramo chaka cha ma 90 chakuti cha ma. Good Samaritan yaje lifa pali Good Samaritan yakuma kwa magalasi uko. Ndiye pali Good Samaritan. Good Samaritan imeneyi ili pamapanga tisewa zomba. Mapanga sewa zomba. Ndithu ume imene chayo ndi imene ndithu makolo anga adanditengera. Kuka-matumikira ngati mwana wa pakhomo. Koma ntakula ano taphunzisidwa. Ndi pamene mpingo umene ndumene udanditenga kukhala ngati sogole ngati secretary mu mpingo. Good Samaritan. Good Samaritan yo. Dada nditenga so abusa ena timacha abamusa. Abusa abamusa kuti hayi tiyeni kumaphunziro. Ndidapitaso kukachita nawo pang'ono. Omwe kuti muna panga maphunziro za ubusa? Ndithu dapangapo maphunziro za ubusa zaka ziwiri. Ndithu azungu amene atangobwera Good Samaritan amenewo. Ndithu adakokola anthu osiyana-siyana kuti iyaya akaphunzire mawu a Mulungu. Ndiye ineso nali gulu liti kodi? Limenelo. Moti sikuti ndidumbusa wongotola mjira ya. Sindesimwe zintavala kolala. Osibwene zikutavala. Wena atunanga simesa amagulisa zimene. Amagulisa komando tupo mafikana kuvala chonchi. Si chinthu cha masewera. Uzidalire. Kuti pena paliponso utha ukayima. Kukayima. Kukagawa uthenga. Yosachita mantha. Ngati ndapangira panopo. Ndithu tu bishop. Wena tu amachita mantha kapena kuti no alalike kudera la kwawo. Amafuna kumapita kuna kwachi kumene iwo sakwadziwa. Inu chinakulimbitsani mtima ndi chani kuna kuti no mambali poti mupite kuna kwachi koma mukakhale dera la kwanu? Ndiye mulunguyo. Chifukwa ndiye ndi pamene ndimayima pamawu kwambiri. Monga ndi ntchito semene ndinayo kuko ineto abusa atungakhale olocha ichito sikuti soje chomati umadalira mwina Khristu kuti chimangidwe ndekha chifukwa cha mayitanidweyo chifukwa ndidaona kuti nditumikire kwathu ngakhale Bible imanena kuti mneneri satchuka kwawo salemekezeka kwawo ndizoona koma ineyo ndimayamika Mulungu kuti ndinalemekezeka ngakhale ena amadelera. Koma inuyo zinatheka bwanji kunena kufa ena azibusa malo moti akakhala kuti ndi mbusa pamalo amadalira wena kuti azinthandize. Inuyo zidatheka bwanji kunena kuti mumange chalichi mwa inu nokha? Inetu ndikunena kuti mkumwambako bishop chifukwa ndi mbusa othamanga ine. Kodi mukamati mbusa othamanga muli pa ntchito pambali paonera kuti ndinu abu sumwemesa ntchito ani ndibusa omwe? Ena tuuza ngofa tu ndi njala. Ndichifukwa chani? Pano? Usatu ngakhale Paulo utanena kuti ndisakulemese na abale. Kuteko nkhani ndiyo kuti mwathamanga ti ma business chani nawenso kumapereka nawo chakumi. Nawenso kumapereka nawo kumene kuja nde basi. Uwonika mpingo kutani?
koma kungokhalira inuyo mumathamanga kuna kuti muzithandiza mpingo kapena azibusa akhristu ako anu amene munapeza kuna mama ndi amene amakudyetsani inu. Ndi amiko ngomba kuti moperewera mwawo momwemo zimakhonza kuti thandiza koma sikuti mowalamula kuti perekani chechi 10 mulungu akuti mochita kwakakamiza. Akhristu ena akamva zokakamizidwa ngakhale mu mpingo mosabwera amati abusa wali pachani kodi awa ali paje muto limene masiku anowa ambiri akubwerera mbuyo achinyamata ngakhale akuluakulu amene chifukwa amati akabwera kutchali chikucha abusa anu muno muti mulaliki weniweni umene njala yabwera nayo anthu akuchokera kunjako. Yes. Chopereka sidi izi ndi zimbwe zimene zimuganiza kuti zikuthandiza bwanji kapena zingathandize bwanji anthu mmoyo wawo wauzimu. Khani tu imeneyo a bishop ndiyoona adzibusa ambiri khani imangokhala yachopereka koma noti kamawerenga Bible ngati nembusa pa nkhani yakupereka muli phindu ndinenesese muli chani muli phindu famane kuti kupereka kumadalisa kuposa utani olandira ndiye nkhani yakupereka ngati ineyo kuchechi nimayilalikira kwambiri komanso ndilo oyambisa kuperekayo. Mwati Bible imanena kuti amati dalisa kuposa utani olandira tukawiri nanga popeza azibusa ambiri amakonda kulandira koma kuti apereke iwo akumuona munthu amapereka azimayi okuvula mandasi awo matomato kumankana gulitsa nkumauza kuti zipereka koma iwo abusa kuti apereke kwa anthu ena aje sizitheka chifukwa chani. Ndimuona nthawi zonse abusa ake amakhala anthu ake azibusa koma ali ovutika kapena kuti osowa omoneka kuti osowa ndikunenera chani kuti ndi osowa fanya kuti amakakamiza anthu kuti perekani iwo asakufuna madaliso kumafuna madaliso anzawo akhali ni madaliso koma iwo hayi. Amalawi musaiwale kuti tili nkatikati mwa programu yathu iyi programu ya pagome imene imafumira pano pa wireless yakanema ya mibawa mu mzinda wa Blantyre ndipo timanenera atu mwantheradi kunena kuti sili masankha mpingo iya kapena usankha utsogoleri iya nonse amene bwera ndi pano ifo nonse inu mukulalika uthenga wobwera kwa chiwiri kwa Mbuye wathu Yesu Khristu. Ndiye pa mibawa timalandira ndithu aliwonse kuna kuti mubwere pano mululandidwa. Lero lino ndi chimwemwe kwambiri kuna kuti amene abwera kudzacheza nafe kunoko ku mibawa television kwa nthawi yoyamba mutakuonanso kuti tili panja sitili mu studio la Riata tingochezera ndi panjapo mpatisa pita ngati imwe apo ndi abusa pa chapa dzina lija akatowe akatowa yes akatowa yeah inuyo abusa akatowa mukuti ndinu olalika uthenga wabwino makamaka umpingo wanu wa mwati chani United Apostolic Faith Church. Yes. Malalika kuyang'ana kuti masomphenya anu ndi otani pa ulaliki wanu. Malalikidwe ineyo maka pa nkhani imene Ambuye Yesu adalankhula. Yesu pobwera pano pa dziko lapansi anabwerera ntchito yabwino kwambiri. Ndipo timanena kuti kawiri wabwino sakhalisa pa dziko lapansi. Yesu pamene ankabwera pa dziko lapansi pano kuzawombola ife machimo athu adagwira ntchito anabwerera zinthu zingapo mumaona anthu okufa amazusa odwala amachira ziwanda zimachoka ndipo mawu amene amandilimbikitsa ine atazunzidwa pa mtanda paja atanyozedwa nthawi itakwana atapachikidwa pa mtanda atakhalamo masiku 3 adauka ndipo pouka nthawi imene ankapita kumwamba adalankhula mawu kuti ndikupita kwa Atate anga kukakukonzerani malo. Ndiye ine mawu ngati amenewo Yesu mawu amene analankhulaja adalankhula mawu apamwamba chifukwa adalankhula kuti Yohane chapter 14 adayankhula kuti mtima wanu usavutike khulupirirani Mulungu khulupirirani inenso nyumba mwa Atate anga alimo malo okhala mwambiri koma malo amene ajawo songopita munthu wachisawawayi pamenepo ndi tinenesese zona zenizeni zimene Yesu adalankhula malo ananena kuti akupita wakati konzeraja si malo okuti
wina aliyense akafikako ndi mmene dziko lapansi anthu atanganidwira fatu dziko lapansi ya bishop anthu atanganidwa atu zakuti kuli mulunguso kulibetu ngakhala azibusa ife tinene azibusa ife penaso tikalekosa chita bwino ifeso tusi tikafika tumene ngokhala nkhuni sinangano tingofulumira kulandira ya tikangokhala nkhuni ndiye mawu amene ajenda amene amandilimbisa mtima ndipo chinandipangisa kuti ndimulandire Yesu kabwezi ndi mpulumutsi wa moyo wanga chifukwa ndinadziwa kuti pa dziko lapansi pano sipokhalitsa tsiku lina lake tizachoka kopita kwake tikachita bwino pa moyo uno ndikumene adalankhula kuti ndikupita kukakukonzera ni malo ndithu kumeneko kwa wina aliyense azakhoza kukhalako ndithu. Kodi inu abusa akatowa umpingo wanu umene mwautchulawu ndi likulwa kuti kuli achinyamata atsikana azimayi ndi ena oterowo yes mumapereka komwe ayimpata kuwapatsa achinyamata kunena kuti nawo sadzitenga mbali pakulalikira kapena kugwira zintchito zosiyanasiyana chifukwa chimene chimachitika ndionena kuti no anthu amangonena aboma ngakhale inunso azibusanso utsogoleri wa mpingo uno uli mwa achinyamata kompeze kuti sabata ndi nokha pamene popo zina chili chonsecho kapena mumpatsi wa chinyamata kuti achite zolengeza kapena mumpatsi zonsezo mpanganoka. Ndifunso labwino kwambiri bishop. Mpingo kuti ukome muzigawana ntchito osakanoka muzakabwera mubweratu pompano tiseguliratu pompano mpingo panopo wangomangidwa kumene wangokhomedwa pang'ono kumene ukathamo tukuitanani kuti service yonse zechitikire kuti kuna mameko mukaona chinyamata mmene amagwirira ntchito sindine mbusa okakamira pa zinthu chifukwa chake ndine mbusa anakati amene ndithu adandiphunzitsa inewo akakamire kukhala iwo zonse nzawo sindine pano bwezi ndili mbusa ndiwera kuti pala azibusa ambiri ndithu ena nzachiraso bwera nawo amene ndithu ndakhala nawo kundiphunzitsa kundilalikira ine nkumatani kodi ndikumatengera monga azibusa wakupangira kuchechi kwathu timagawa nje kuliso maudindo osiyana-siyana kuli sekretary acheya lede ndithu anthu amene amagwira ntchito komitiso yapadera yoyendesa mpingo osakhala mayendetsera inu kunyumba kwa nda maya kunyumba maya kunyumba ngakhale mutapeza kumpingo atha utulukirako asadayankhule china chilichonse ndidapeza mmayi wabwino ozichepesa kwambiri iko basi atulukiramo ndithu sangayimirireso kuti yapa nthawi yazolengeza ndiye kuti mayi atenga mbali ndikumalankhula kuyendesa mapulogalamu sachita zimene amangomvera zimene anthu akulankhula mpingo ungayendeseredwe ikafika nthawi yange yolalikira ndilalikire kaya wiki inayo alalikira achinyamata alalikira asogoleri momo mulaliki momo ndi mmene utumiki umayendera. Kodi mpingo wanu yes umalola azimayi kulalika chifukwa pali mipingo ina imene simalola ndithu kanitsira mwantheradi kuna kuti azimayi aseme pagome ndizoonadi kuti mipingo ina imalesa azimayi kulalikira ndizoona koma kumpingo kwathu tili ndi mawu ndithu sizoona aliyense amene ali ndi mawu ayenera atani kodi alalikire ndithu osati ayi nzimayi sangalalikire iya kwathu zimene zayi kumanda kuja kumanda kuti kumanda kwa Ambuye Yesu kuchina chikanja simukudziwa koda bishop Yesu tu atapachikidwa kayikidwa mmanda kuti tu kuziwike kuti Yesu wauka adaziwa ndazimayi amuna analipo amuna analipo kuma sadapite sanapite kumanda sadapite adakalengezesa tu ndazimayi kuti yekukalalikira kuti Yesu atani kodi wauka umene ndazimayi ulaliki umenewo umene nditu kukalalikira kodi tu tikanena kulalikira ndikuauza wanthu tikamanena za kulalikira bishop ndikuauza wanthu nanga chifukwa chana mipingo inache umaletsa ndithu kwanthu ogalo kuna kuti nzimayi sangalalika kuti ngodetsedwa pamene no
monga mene mufotokozera mayi azimayi anapita ku mandaja adapa ndi amene anatenga uthenga ukauza anthu kunja kuna kuti Yesu ja kuli bwanji kulibe inu ndiye malola azimayi kwambiri olokubwera muzakabwera muzawa nakutumikira amalalika aso bwino kuthandauzira mauso muna azibamboso kumatiposa chonje ndiye tikaphera ufu ine ndikufunse nifunso mwanena kuti muli ndi ana ngati 6 azimayi ngati atsikana 4 amuna awiri chabwino ndiye mpingo wanu umati United Apostolic Faith Church kodi mmodzi wa ana anu inuyo abusa atanena wakula tsopano anena kuna kuti aine basi to atati ndikupita ku mpingo wa Ecclesia mpingo wa ponse Katolika Ecclesia apo ya ndikupita ku mpingo wa Assemblies apo ino zidza kusangalatsa ana abusa ndinene tuzona zenezene zikhonza kundisangalasa ndipo zizandisangalasa chifukwa ngakhale mipingo iliyosiyana mayinawa tineye kuti mifundayi achifatu ndi mifunda kunena chino ndi mifunda zinatu limene limatchulidwa ndila limodzi la Yesu titapita ku Assembliesiko tikaona kuntchula Yesu yes verse semene nanena ija Yohane 14 verse ya 1 ija mukayipezasa azibusa simukapeza kutani kumene akulalikira komano ndi mifundayi imene mwina imaonesa kuti aliyense ya ine ndo United ine Katolika ine CCP ine Assemblies mifundayi koma tikamalalikira mipingo yochuluka imalalikira za Yesu basi za Yesu mwanena kuti no mu mpingo mwanu azimayi malola kulalikira saloletsedwa ipotenga chitsanzo chimene no azimayi ajanapita kwamuona Yesu Khristu kumadakuti kwamveka mbiri ndipo zitakamvekabe kuna kuti anthu akuti adzikwatirana akazi okhaokha munanso kumapanganso zisembwerezo amuna okhaokha mu mpingo wanu chimodzimodzi mu mpingo ndi ndikuti tu amuna kukwatirana amuna okhaokha ngati inu mene muli mukhala bwenzi langa kapena ndikhala bwenzi lanu zisi zimene mu mpingo mwanu mulibe mulibe chifukwa chani mukodi Mulungu amalenga amalenga munthu munda mwa Edeni adalenga ndani sadalenga mamuna ndi mkazi yetu adalenga mamuna ndi yani ndi mkazi ndezikitheka bwanjiso kukwatirana Mulungu jadakangolenga bwanji amuna okhaokha kapena akazi okhaokha adasiyanisa chani Mulungu zina zitu zimene amapanga anthuzi tingamanene kuti pepana andikhululukira mwina nkuti kupenga misala misala fomuli linu ndineyo singakhale kuti tiziti banja banja amuna okhaokha ziti zimene kuteko mpingo muzakango upeza kuti akulolezana kukwatirana akazi okhaokha kapena amuna okhaokha muzazo kuti anthu openga amene iya openga mitu ya usiku gwira abusa tikufika kumapeto kwa programu yathu nditi funso ili kodi ndikufunseni inuyo kodi inuyo mukuoneka kuna kuti ku malo kwanu kodi mbali imene jamutiya kuna mame kuna mame kusochi kusochi anthu akudziwani kwambiri akundidziwa ngasimabwero konko inu mbado kodi anthu akwana mame kusochi lero lino atanena kuti abusa akalowa mulingana ndi mmene mmachitira ntchito zanu za mu mpingo tikufunani kuno kuti mudzatiyimirira kukhale otiyimirira ku nyumba ya malamulo ngati kapena MP kapena ngati kansala ndi zina zotezo mulokonzeka kuti inezi asindilokonzeka pankhani pankhani kuti ndisiye za ambuye kukalowa za zina za kumalamulo kwa ndalama kumeneko kuti bishop kuli ndalama ineyo sodu ngakhale so ndisali ku nyumba ya malamulo komano Mulungu sodu nana anandidalisa kodi mapanga chani ine ndo business chani ineyo ine ndimagulisa tu somba pa town palimbi somba za fresh zomwezi zimene zonkuteo mamangira chalichi kumangira chalichi ndiye Mulungu anandidalisa so ndi mapoloti anga angapo ndi shop yanga mwanango oyamba wamamuna amakhala mmenemu
imapanga society lomaneso mtaunimu kongolowa ine musika walimbi kungonera kuti anthu mafuna abusa akatowa akuzani kuti ndi awo nda agent akhalapopo nimbuso othamangathamangatu sukuti madalira zambale iya zambale ayi ndi mpingo tu waung'ono ali Chigada sikuti tu mpingo wakwana anthu 100 ngakhale chopereka tu sikuti tu mungamone cha 10 mpaka na 10,000 iyayi tili mkati mwa kuphunzitsa koma ndi chikhulupiriro kuti iyayi Mulungu adalisa anthu amene anandipasawo kuti nawonso azipereka fatu kupereka ndi monga mmene Mulungu wakupasira ko basi fa Mulungu tupena amakhonzatu kukupasatu akhirisidwe kuti mwina muzinye sali muzinchito sizikuayendera ndongakane kuti yayi amenewo iyayi musapemphere muno inu ndosa simuli pa ntchito si anthu ochita bwino ayi Mulungu amasinthira mu mpingo momwe pamene tufika pamapeto a program yathu muli ndi mawu otani otsiriza ndipo kumapeto konso muchule nambala yanu famwina mwache pena akhoza kufuna kuna kuti no akupezeni angende bwanji ukafika ku church kwanu kuna mame ndiponso nambala yanu kuti mwina akhoza kuimbirani ine tumawu imene ndi generator mudziwa kuti tili pa khomo pathu pano magetsi ineyo tumawu amene ndithu akundionera pano ndili ndi mawu kuti kukhala mneneri kwanu si chifukwayi chokuti kapena munthu amudelere fa kuti munthu anabadwira kumene kwayi mayendedwe a Mulungu amamtenga munthu amene amoneka onyozekayo amene mwina amachita zinthu zosayenera mwina umamwamowa mwina umapanga zakazi Mulungu ndikumsintha ineyo mawu anga ndifuna ndalimbikise ena amaopa kubwera ku mpingoko poona mwina kuti iyayi unkayambika mpingo umene umamangidwe ife tinathawa chifukwa choopa kutani kodi kuthandiza ineyo tu mpingo watheka bwerani ndipo abwere tigwire ntchito ya Ambuye fa mpingo wamangiridwe wina aliyense amene ali alaundi kuna mame kuchigumula mulimbi muno kaya kuti alaundi onse amene ali dera limenelo abwere cholinga changa ndikulalikira uthenga wa Ambuye atembenuke mtima kuti Yesu akazabwera kuzaliza lipenga iyayi ndithu wonse amene agona mwa Ambuye azabwera analankhula tu wani Asatolonika uja adalankhula kuti ndizabwera lipenga azafuulatu si kufuula kwake timakuona pano ayi ndithu ndiye akuti azatenga wonse amene agona mwa Ambuye ndiye wina aliyense amene wagona mwa Ambuye amakhala wamva mawu a Mulungu ndikuachita chani kodi mawu ndiye ineyo kumpingoko ndikufuna wanthu yembani nambala yanu afotokozeni anthu nambala yanu chifukwa enache pali anyamata to enache ali kulilongwe kumpoto kapena kumadera ena osiyanasiyana tsiku nache ndiochokera komwe kuna mamembo mwafotokozeni nambala yanu kuti mwina machakho zokuimbirani ineyo tu ndifuna ndipereke namba yanga maka kwa anzanga wonse amene sakhulupirira za abusa akatowa amene amadelera kuti iyayi abusa akatowa ndaonapo ndithu atamwapo mowa ndithu iyayi ndithu ali ozunguza mtauni mulimbimu komano ndifuna ndiwasikimizire kuti ngakhale tchimo litafira cha mtundu wanje limazayeresedwa ndipo likayereseredwa Mulungu amaza kukhululukira ineyo ndifuna ndipereke nambala amene ali kusasafirika kayanzanga mulimbimu ogulisa nawo nsomba amene mapanga nawo business chigumula kobadwira kwawo kwa akazi wanga wonse kuna mame ndifuna ndipereke nambala iyi chifukwa pali ntchito ina yayikulu imene ikusowekera kuti chechi chokuti chithe kafunika sapoti pang'ono kandalama kochepa kuti katangobwera kamene ndiye kuti tiyikira magalasi kugulira michenga fulo pansi nambala yanga ndi 09 manayini 3 42 95 17 mutaibwerezanso 0 manayini 3 42 95 17 kungoimba nambala imene ndiye kuti mwakumana ndi abusa akatowa amene amatumikira kuna mame United Apostolic Faith Church
ndithu namba yanga ndimene inetu mundilole kuti ndikuthokozeni kwambiri abusa chifukwa chodzipereka kubwera kuno ku Mibawa Television kuti tichezere limodzi. Mulungu akudalitseni ziko kwambiri ndikutinso mpingo wanu upite patsogolo. Mulungu akudalitsani ndathokoza kwambiri. Amalawi tikateri ndikuti tsopano tafika pamapeto penipeni pa program yathu iyi ya pagome imene lero lino ndinali kucheza ndi abusa akato amene watu amapezeka komwe kwa kuna mame kusochi ukoko akunena tikuna kuti mpingo ndithu akuchalichicho amanga wokha koma so wachithandizonso kuchokera kwa inu chifukwa ena inu anyamata inu abambo inu kwanu ndikomweko tsiku nachi mukadzabwera ku nyumba mudzafuna kuti mukapemphere chali chindi chimenechi bwanji mudzakhala pomweso sabata yamawa pamene ndidzakutengerani soni atsogoleri wena sina ndekha pa program amene majambo program ndiye Natha ine dzina langa ndine Herbert Chigada amene ndili bishop wopanda mpingo wapano pa Mibawa Television. Salani bwino.